þakka þér fyrir að Drottin að við mögum koma inn í orðið þitt og Guð, fyrir anda þinn í Jesú nafni. Halleluja. Halleluja. Blessa sé þitt nafn. Blessa sé þitt heilaga nafn. Amen. Amen. Við ætlum að halda áfram í fyrsta Jóhannesarbrefi. Það kapli 2 og vers 1. Fyrsta Jóhannesarbref. Hið almenna segir hér, kapli 2, vers 1. Í fyrirsögnin hér í kaplanum fyrirgefning syndana og nýtt líf. Og ég ætla að lesa hérna ég ætla að lesa fyrstu 10 versin, svo tökum við vers fyrir vers. Börni mín, þetta skrifa ég yður til þess að þér skuluð ekki synga, en ef einhver syngar, þá höfum við árnaðamann hjá föðurnum, Jesúm Krist hinn réttláta. Hann friðþæging fyrir syndir vorar, ekki einungis fyrir vorar syndir, heldur líka fyrir syndir alls heimsins. Á því vitum við að við þekkjum hann, ef við höldum boðorð hans. Sá sem segir ég þekki hann og heldur ekki boðorð hans, lygari og sannleikurinn ekki í honum. En hver sem varveitir orð hans, í honum sannarlega kærleikur til Guðs orðin fullkomin. Af því þekkjum við að við erum í honum, þeim sem segist vera stöðugir í honum, ber sjálfum að breyta eins og hann breytti. Þér elskaðir, það ekki nýtt boðorð sem ég ritiður, heldur gamalt boðorð, sem þér hafið haft frá upphafi. Gamla boðorðið orðið sem þér heyrðuð, enga síður það nýtt boðorð í ritiður, sem augljóst í honum og í yður, því að myrkrið að hverfa og hið sanna ljós þegar farið að skína. Sá sem segist vera í ljósinu og hata bróður sinn, hann ennþá í myrkrinu. Sá sem elskar bróður sinn, hann stöðugur í ljósinu og í honum ekkert leitt geti hann til falls. En sá sem hatar bróður sinn, hann í myrkrinu og lifir í myrkrinu og veit ekki hvert hann fer, því að myrkrið hefur blindað augu hans. Ég rituðu börnum mín af því að syndir yðar yður fyrirgefnar fyrir sakir nafns hans. Þetta voru fyrstu 12 versin. Og mig langar að segja, bara minna á það aftur, að Jóhannesarbrefið, það tala mikið ljós, myrkur, og það versi sem við lásum síðast var að tilgangur brefsins væri sá að þeir mættu vita að þeir hefðu eilíft líf. Það var í 5. kaplanum og vers 13. Þetta hef ég skrifaður sem trúið á nafn Guðssonar til þess að þér vitið að þér hafið eilíft líf. Og í brefinu þá talar hann að Guð sé ljós og Guð sé kærleikur og að Guð sé ekki myrkur. Hann talar líka að mannssonurinn, hann hafi komið í holdi, að hver sá sem játar að Jesús Kristur sé komin í holdi, að hann hefur bæði föðurinn og soninn og hann hefur föðurinn og soninn og hann segir Jóhannes, á réttum stað. En ef einhver játar ekki að Jesús Kristur hafi komið í holdi, að þá hann í villu, segir Jóhannes, og hann að fást við þetta í þessu brefi. Og ástæðan fyrir því að hann var að fást við þetta var að það var komið svona villutrúar hópur á þessum dögum, og hann segir þeir komu, á einu stað segir hann þeir komu úr okkar hópi, en þeir tilheyrðu okkur ekki. Og Jóhannes hann vitnar til þessara kenninga sem afvegaleiðandi og villandi og kennar hana sem falsbámanna. Og við sjáum þetta allt í brefinu. Ég ætla ekki að endilega fara í þessi vers núna, en hann segir að þetta voru menn sem höfðu tilheyrt kirkjunni en yfirgáfu söfnuðinn og höfðu farið út í heiminn með sína hættulegu villukenningu. Og hann segir, við getum aðeins bara til að þið sjáu hvar þetta hann segir, þeir komu úr vorum hópi, 2:19, en heyrðu oss ekki til, ef þeir hefðu heyrt oss til, þá hefur haldið áfram að vera með oss. Þannig að hann að tala menn sem fóru út í heiminn og sem höfðu verið í kirkjunni. Svo segir hann
eða hann segir ekki, ég hef skrifað hérna hjá mér, þessi villa var fyrirboði gnostisma á annarri öld. Gnostismi kendi að efni væri í eðli sínu illt og andinn góður. Það var gnostismi, að efni væri í eðli sínu illt en andinn væri góður. Og þetta tvíhyggju sjónarhorn leiddi til þess að þessi falskennendur afneituðu að Jesús hefði komið í holdi. Og það er það sem að bréfið snýst svo mikið Hann er að tala að hann kom í holdi. Og þeir afneituðu að hann hefði komið í holdi og síðan afneituðu upprisunni og hinn sanni Guð kenndu þeir gæti aldrei búið í efnislegu líkama af holdi og blóði. Og þess vegna var líkami Jesú Krists ekki raunverulegur heldur aðeins sýnilegur. Þetta var kenning sem var í gangi á þessum tíma. Og ástæðan fyrir að Jóhannes er að fást við þetta bréf, skrifar þetta bréf, eru þessar villu kenningar að hluta til. Þannig að þeir segja, hinn sanni Guð kenndu þeir gæti aldrei búið í efnislegu líkama af holdi og blóði, þess vegna var líkami Jesú ekki raunverulegur heldur aðeins sýnilegur. Jóhannes hafnar þessu og þeir kenndu líka að fyrst hinn illi mannlegi líkami væri bara eins og umslag fyrir andan og ekkert sem líkaminn gerði hefði áhrif á andan, þá skiptu siðferðileg gildi ekki lengur máli. Ef að líkaminn var bara sér á blaði og andinn bara sér og líkaminn var bara svona eins og umslag, þá skipti ekki máli hvað þú gerðir í líkamanum, sögðu þeir. Og það er þetta sem Jóhannes er að fást við, hann hafnar þessu algjörlega og hann svarar hérna í þessu bréfi. Þannig að gnostismi, hann kemur frá gríska orðinu þekking og gnostismi kendi síðar að hjálpræði væri bara hugafarsleg uppljómun aðeins fyrir andlega útvalda, ekki fyrir hina kristnu. Þannig að margt sem við sjáum Jóhannes nefna hérna í kafla 2 og 3, að þá er hann að fást við þessar villukenningar og hann er að tala til þessara manna sem höfðu eitt sinn verið í kirkjunni, höfðu farið burt og kendu núna svona, Páll talar að þeir hafa snúið sér að ævintýrum. Og það má segja að það er svona grunnurinn að þessu bréfi. En ef við byrjum núna í öðrum kaflanum, þá sjáum við hér börnin mín, þetta skrifa ég til þess að þér skuluð ekki syngja. Þetta skrifa ég til þess að þér skuluð ekki syngja. Okay? Ef hann er að skrifa til þess að þeir skulu ekki syngja, þá er hann að skrifa eitthvað sem að hann telur að sé mögulegt. Og við vorum í síðasta sunnudag lásum við að sá sem játar syndir sínar. En hér skrifar hann, ef við játum syndir okkar, þá er hann trúr og réttlátur. En hér kemur eins og annar tónn, hann segir, ég skrifa þetta til þess að þér skuluð ekki syngja, en ef einhver syngar, þá höfum við árnaðamann hjá föðurnum, Jesúm Krist, hinn réttláta. Þannig að nú er hann að tala til manna sem að 1. Korinthubréf 6:11 segir mér að þeir séu réttlættir, þeir séu helgaðir og þeir séu þvegnir. Hann er að tala núna til manna sem eru réttlættir, þvegnir og helgaðir. 1. Korinthubréf 6:11. Þetta voru þér sumir yðar, áður en að syndirnar voru fyrirgefnar, en þér létu laugast, þeir voru laugaðir í blóði lambsins, þér eru helgaðir, þér eru réttlættir fyrir nafn Drottins Jesú Krist og fyrir andavós Guðs. Og nú er Jóhannes að tala til þessara manna og hann segir, ég er að skrifa þetta til þess að þið skuluð ekki syngja. En ef að einhver syngar, segir hann, þá höfum við árnaðamann hjá föðurnum, Jesúm Krist hinn réttláta. Og nú er hann ekki lengur að tala að játa syndir sínar, og sé ekki rangt við það, en hann bara bendir á, ef að einhver syngar, þá eigum við árnaðar mann hjá föðurnum, Jesúm Krist hinn réttláta. Svo heldur hann áfram og segir, hann er friðþæging fyrir syndir okkar, ekki einungis fyrir vora syndir, heldur líka fyrir syndir heimsins.
Og ef við lesum vers 3, þá segir, og á því vitum við að við þekkjum hann ef við höldum boðorð hans. Já, við skulum aðeins staldra við vers 2, hann friðþæging fyrir syndir vorar, réttlæting helgun. Og vers 3 segir, hann, ef við vitum að, og á því vitum við að við þekkjum hann ef við höldum boðorð hans. Og það fyrsta sem kemur upp í hug okkar þegar við lesum þetta eru boðorðin 10. Og Jóhannes að tala um það eða ekki, og það kemur hér í ljós síðar. En mig langar aðeins að nefna, ef við förum í Rómverjabréfið 8:3, þar sem boðorðin eða lögmálið, þar sem það gat ekki gert fyrir okkur, ef þið sjáið hérna, í Rómverjabréfinu 8:3, þá segir, það sem lögmálinu var ógerlegt að því leyti sem það mátti sín einskis fyrir holdinu, það gjörði Guð. Það var Guð sem gerði eitthvað, við gátum ekki gert eitthvað hérna, við gátum ekki haldið lögmálið, ég þekki engan sem hefur getað haldið lögmálið, en Guð gerði eitthvað, hann sendi einhvern sem gat haldið lögmálið, og það gerði Guð með því að senda sinn eigin son í líkingu syndugs manns, gegn syndinni dæmdi Guð syndina í manninum. Og þetta sá sem núna okkar árnaðar maður. Þannig að nú erum við komin inn í annað ríki, við erum komin inn í ríki Guðs, við erum frelsuð frá valdi myrkursins, komin inn í ríki hans elskaða sonar, og jú, það hægt að syngja þar, en við eigum ekki að þurfa þess, segir hann, af því að við erum á öðrum stað. Hann gaf okkur nýtt eðli, við erum ný sköpun í Kristi, þannig að núna höfum við eðli hans. Og þannig að þegar hann að tala boðorðin, að þá það mín skoðun að hann ekki að tala hér lögmál Móse, eins og kemur fram hér seinna, vegna þess að þegar að Jesús dó á krossinum, þá uppfyllti hann lögmál Móse. Hann uppfylling lögmálsins og hann okkar árnaða maður, þar sem að við gátum ekki haldið, það hélt hann og uppfyllti það, þannig að nú getum við komið til hans. Hann okkar árnaða maður. Ef einhver syngar, þá á ég árnaðar mann, Jesúm Krist, hinn réttláta, hann friðþæging fyrir syndir mínar, ekki einungis mínar syndir, heldur líka syndir alls heimsins. En það samt munur á mér og heiminum af því að ég komin inn í hans ríki og ég hef meðtekið hans nýja sáttmála. Nú ég í sáttmála við hann sem að réttlætti, sem að dó fyrir syndir mannana. Nú ég í sáttmála við hann hefur gefið mér hlutdeild í eðli sínu, þannig að eðli sem að hann gaf mér, það vill ekki synga. Eðli sem að hann gaf mér, það langar ekki til að synga. Þannig að það eitthvað sem hefur gerst, og þetta sem hefur gerst að Jesús Kristur, hann orðinn friðþæging fyrir syndir okkar. Og hann hefur gefið okkur eðli eða anda sem eins og lifandi vatn sem að flæðir frá hjarta hans sem að trúir á hann. Þannig að það svona lífsá sem alltaf flæðandi. Og mér langar að segja ykkur litla sögu sem ég las dreng í bók sem ég á, sem talandi trú og náð. Og það var lítið drengur sem bjó á afskekktum stað í þorpi hjá fátækum foreldrum, og hann var einu sinni út að ganga, þá finnur hann mjög fallegan stein sem var eins og perla, skínandi stein. Og hann þorði ekki að fara með þetta heim, þannig að hann gróf hann niður í holu, og svo kom hann spenntur daginn eftir og gróf upp steinin sinn og langaði að sjá ljómann, en þá komst hann að því að það var mold og drulla á steininum, þannig að hann þurfti að fara með steinin að ánni og þar skolaði hann steinin og nú sá hann ljómann aftur, nú ljómaði steinin aftur. Svo kom að því að hann þurfti að fara heim og hann satt hugfanginn og horfði á steinin. Og svo kom að því að hann þurfti að fara heim og hann
felur steinin aftur í holunni, hann kemur aftur nokkrum dögum seinna, tekur steinin og aftur hann sem sagt rykfallinn og moldugur, hann fer aftur í ána og svona gekk þetta nokkra daga, hann satt hugfanginn með steinin sinn þegar hann var búinn að þvo hann. Halleluja, túlkurinn minn, þreyttur. Hann satt hugfanginn með steinin, en svo það einn daginn að honum dettur snjallræði í hug. Hann fer með steinin í ána og hann skorðar hann þar á milli tveggja steina og skildi hann þar eftir. Og alltaf núna þegar hann kom að honum, að þá var hann skínandi fallegur. Og myndin sem við höfum hér að við sem lifandi steinar, að það sem hann var að gera var eins og táknmynd upp á gamla sáttmálan, að hann kom og sem sagt fórnirnar, hann kom og játaði syndir sínar og svo fór hann aftur inn í þetta líferni, kom aftur og blóðfórnin hreinsaði og réttlætti, en hérna hann kominn í rauninni, hans steinn kominn á milli tveggja steina, við erum bygging af steinum, lifandi steinum, og nú hann kominn þar sem að lífsáin og hreinsandi krafturinn stöðuglega fyrir hendi. Þannig að nú fekk hann, sem sagt, var hann stöðuglega þveginn í lífsánni. Og ég held að það sé svo mikilvægt að við skiljum það að við eigum nýjan sáttmála, og þegar við erum komin inn í þennan sáttmála, að þá það blóð Jesú sem hreinsar. Og það ekki játning þín sem hreinsar, það blóð Jesú sem hreinsar. Og það munurinn á hinum nýja sáttmála. Sjáðu til, fólk kemur saman, til dæmis á aðfundum, og það játar veikleika sinn, og það finnur svona að það létt af mér. En ef þú nærð að sjá hvað Jesús gerði fyrir þig, þá sérðu það að í raun og veru hann búinn að greiða fyrir syndir þínar í þátíð, nútíð og framtíð. Þú komin inn í sáttmála þar sem syndir þínar eru fyrirgefnar af því að hann greiddi fyrir þær. Amen. Einhver sími að hringja? Og það sem svo mikilvægt að við sjáum, ég sagði ykkur sögum daginn af honum litla Johnny sem fór í heimsókn til afa og ömmu, og hann skaut óvart öndina hennar ömmu, drap hana með teygjubyssunni sinni. Og eftir það, að þegar hann sem sagt, hann verður skelfingu lostinn og hann sé systir hans sá það. Systir hans var upp í glugga og hún sá hvað hafði gerst. Og svo fór systir hans að pína hann, þegar kom að uppvaskinu þá sagði hann ömmu, Johnny ætlar að vaska upp. Amma sagði, vilt þú ekki vaska upp? Og ég man ekki hvað hún hét, en nei, hún sagði, Johnny bað að fá að vaska upp. Og svo var það að það átti að fara í ferð, en amma þurfti að hafa systir heima til að hjálpa, en systir sagði, nei, hann Johnny, hann búinn að segja það, hann vilji endilega vera heima og hjálpa. Og Johnny, hann svona, já, hann var alveg eyðilagður yfir þessu, nú þurfti hann að vera að vinna sín verk og hann þurfti líka að vinna verkin fyrir systir sína. Svo það einn daginn hann ákveður að fara til ömmu og segja, amma, mikið leitt, ég drap öndina þína, það var ég. Þá segir amma við hann, ég horfði á þig út gluggann og ég sá allt. Og veistu það, Johnny, ég fyrirgaf þér leið. Og ég var að velta þig fyrir mér hvað þú ætlar að láta hana systir þína pína þig lengi. Og þegar ég var að hugsa þetta allt saman, sjáðu Jesús Kristur, hann hefur þegar fyrirgefið okkur syndir okkar. Þannig ef við göngum í ljósinu og eigum samfélag hver við annan, að þá þvær blóð hans syndir okkar sjálfkrafa allan tíman. Við eigum þennan sáttmála
að jafnvel að þegar ég hef neikvæðar hugsanir eitthvað og ég segi Jesús þakka þér bara fyrir blóðið, að þá þvær blóðið mig. Þá þvær blóðið mig. Vegna þess að ef að þú ættir að vera að játa syndir þínar, sem sagt allar neikvæðar hugsanir og allt, sem sagt allan tíman, þá myndir ekki gera neitt annað. Sjáðu, og það sem við gerum óafvitandi, ef að segjum að þú gerðir eitthvað óafvitandi í dag og Jesús kæmi og ertu þá skilin eftir? Er það þangað til að þú ert búin að játa synd þína eða er blóðið nóg? Er hann friðþæging fyrir þínar syndir af því að þú ert í sáttmála við hann eða er það undir þinni játningu komin? Jú, við eigum að játa syndir okkar. Ég er ekki að segja við eigum ekki að gera það. Ég er bara að segja það að annarkvort heldur blóð Jesú eða ekki. Við getum gengið út úr þessum sáttmála, en þegar að ég elska Jesú, að þá er hann friðþæging fyrir syndi mínar og ef að mér verður á, þá talar hann mínu máli við Guð. Það þýðir að hann er árnað maður minn hjá föðurnum. Hann gerði það sem ég gat ekki gert, hann gerði það fyrir mig, tók á sig sektina, dó fyrir mína syndir og núna er hann árnaða maður minn. Ef að ég synga og ef að mér verður á og þá talar hann mínu máli við föðurinn. Þýðir þetta það að ég geti syngað? Nei, það er ekki verið að tala. Hann segir, þetta skrifa ég til þess að þið skuluð ekki synga. Amen. Hann er að segja okkur þetta svo við syngum ekki. Ef að ég veit að ég er búin að gera sáttmála við konuna mína, að vera henni trúr og hún er búin að gera sáttmála við mig, við ætlum að vera hvert öðru trú allt okkar líf. Hvað þýðir það? Hún er búin að ákveða það að hún ætlar að fyrirgefa mér allt sem kemur upp í framtíðinni. Það er fyrirgefið. Þegar hún sagði já, þá ákvað hún það að hún myndi fyrirgefa mér þangað til dauðinn aðskilur okkur. Þannig ef eitthvað kemur upp, þá er hún búin að ákveða það að hún fyrirgefi mér. Ég er búin að ákveða það, ég er fyrirgefinni. Amen. Og það er þetta sem Jesús hefur gert. Og þess vegna tölum við, talar hann máli okkar. Og ef einhver fer að segja við mig að Dísa hafi gert þetta eða þetta, þá tala ég máli hennar að því ég elska hana. Hún er mín kona og ég segi nei, hún meinti það ekki þannig. Ég veit að hún vill vel. Kannski var þið ná, en ég tala hennar máli og það er það sem Jesús gerir fyrir okkur. Hann talar okkar máli, hann er okkar árnaða maður. Hann er friðþæging fyrir syndir vorar, ekki einungis fyrir vorar syndir, heldur líka fyrir syndir alls heimsins. Á því vitum við að við þekkjum hann ef við höldum boðorð hans. Sá sem segir, ég þekki hann og heldur ekki boðorð hans, er lygari og sannleikurinn er ekki í honum. En hver sem varveitir orð hans, í honum er sannarlega kærleikur til Guðs, orðin fullkomin. Af því þekkjum við að við erum í honum. Og vers 4, það segir hér, sá sem segir ég þekki hann og heldur ekki boðorð hans er lygari og sannleikurinn er ekki í honum. Það höfðar til þess að þekkja hann og meðtaka orð hans. Við höfum meðtekið eðlans, okkar gamla eðli, segir Efesusbréfi 2:22, þá lutum við vilja holsins og hugsana vorra. Núna lútum við eðli Krists. Núna beygjum okkur undir Krist. Þannig að við erum ekki endilega að tala um boðorðin 10, við erum ekki endilega að tala um, sjáðu, þau voru gefin undir gamla sáttmálanum. Eru þau rétt, eru þau í gildi? Já, þau eru í gildi, en þau eru samt hluti af gamla sáttmálanum. Þau eru í gildi, þau eru fyrir óguðlega og syndara til að segja þeim hvað er rangt. Jesús Kristur, hann gaf okkur nýtt eðli, hann flutti okkur inn í sitt ríki þar sem lögmál lífsins anda ræður. Og hvað þýðir þetta? Þetta þýðir það að ég leiðist núna af anda hans. Ég leiðist af anda hans.
vers 5, og ég varveiti orð hans í huga mínum, ég varveiti kenningu hans, ég íhuga alltaf orðið hans í heild sinni og ég sem sagt dvel í kærleika Guðs. Og lifandi orð segir að þeim sem breyta eftir orðinu og gjöra það sem Kristus segir, þeir læra að elska meir og meir. Ef við lesum vers 6, þá segir þeim sem segist vera stöðugur í honum, ber sjálfum að breyta eins og hann breytti. Og ég hef bara skrifað hér, það er bara eitt sem ég hef skrifað hér, ég segi bara hjálpaðu mig Drottinn. Vegna þess að þegar fólk segir að við þurfum að halda lögmáli og þegar fólk segir að ég var að tala við aðventista á blogginu og hann sagði hvernig getur þú sagt að við séum ekki undir lögmáli? Hvað heldur þú, hann var svo hræddur að við myndum sleppa af okkur öllum böndum. En hvað þetta að segja? Hér krafa sem segir að ef að þú kennir þig við Krist, þá ber þér að breyta eins og hann breytti. Og það miklu aðri krafa heldur en þú skalt ekki stela, þú skalt ekki ljúga. Vegna þess að það allt innifalið í þessu. Við förum ekki niður á svona lágt plan lengur. Við erum, Guð, hann flutti okkur á annan stað upp á hærra plan. Og nýja boðorðið, við komum að því hér, það segir í 7. versinu, þér elskaði, það ekki nýtt boðorð sem ég rituður, heldur gamalt boðorð sem þér hafið heyrt frá upphafi. Hið gamla boðorð orðið sem þér heyrðuð. Og nú halda margir að hann sé að tala gamla sáttmálan. En vers 7, ef við lesum Amplified Biblíuna, þá segir að boðorðið kenningin hjálpræðið og fyrir Krist. Hjálpræðið fyrir Krist. Þannig að þér elskaðir, það ekki nýtt boðorð sem ég rituður, heldur gamalt boðorð sem þér hafið heyrt frá upphafi. Gamla boðorðið orðið sem þér heyrðuð. Og ef við lesum bara 1. Jónasarbréf 3:11, þá segir þetta sá boðskapur sem þér hafið heyrt frá upphafi, við eigum að elska hver annan. Því að þetta sá boðskapur sem þér hafið heyrt frá upphafi, að því að hann að tala upphafið í Kristi, við eigum að elska hver annan. 2. Jóhannesarbréf 2:6, og við erum í versi 7, þar segir, þeir hafa annað 2:6, og í þessu birtist elskan að við lifum eftir boðorðum hans. Þetta boðorðið eins og þér heyrðu það frá upphafi, til þess að þér skilduð lifa í því. Og hér hef ég skrifað neðanmáls, til þess að þér skilduð lifa í því, that you continue to walk in love, guided by it and following it. Að þér haldið áfram að ganga í kærleika. Kærleikurinn, hann leiðir ykkur og við fylgjum honum. Þannig að nýja boðorðið og gamla boðorðið sem hann nefnir hér þetta boðorð sem hann nefnir í Jóhannes 13:34, nýtt boðorð gef ég yður að þér skuluð elska hver annan. Nýtt boðorð gef ég yður að þér skuluð elska hver annan. Jóhannes 15:12, það segir líka þar, Jóhannes 15:12, þetta mitt boðorð að þér elski hver annan eins og ég hef elskað yður. Þetta mitt boðorð. Þannig að þegar Jóhannes hér að tala boðorðið, að þá hann að höfða til nýja sáttmálans. Hann ekki að tala einhverja reglur, hann gerir sig grein fyrir því að við erum komin í nýja sáttmála. Jesús okkar árnaða maður. Og ef við lesum vers 8, þá segir, enga síður það nýtt boðorð í ritiður sem augljóst í honum og í yður. Því að myrkrið að hverfa og í sannaljós þegar farið að skína. Enga síður það nýtt boðorð í ritiður sem augljóst í honum og í yður. Þannig ef við höfum hans eðli, þá kemur ljós hans
fram í okkur. Það og Amplified Biblían segir hér að opinberun Guðs í Kristi nú þegar farin að ljóma eða skína. Og ef við höldum áfram í vers 9, þá segir: sá sem segist vera í ljósinu og hata bróður sinn, hann ennþá í myrkrinu. Sá sem segist vera í ljósinu og hatar bróður sinn, hann ennþá í myrkrinu. Þannig að kærleikur eðli ljósins, hatur eðli myrkursins. Og við getum lesið vers 10 í 3. kaflanum: af þess augljós börn Guðs og börn djöfulsins. Sá sem iðkar ekki réttlætið og elskar ekki bróður sinn, heyrir ekki Guði til. Hann heyrir ekki Guði til. Og 4:20, þar segir 4:20: ef einhver segir ég elska Guð og hata bróður sinn, sá lýgari. Því að sá sem elskar ekki bróður sinn sem hann hefur séð, getur ekki elska Guð sem hann hefur ekki séð. Sá sem elskar ekki bróður sinn sem hann hefur séð, getur ekki elska Guð sem hann hefur ekki séð. Þetta eru sterk vers. Þannig að þetta boðorð sem hann að tala þetta snýst kærleikan. Þetta snýst að vera í ljósinu og þetta snýst kærleikan. Vers 10: sá sem elskar bróður sinn, hann stöðugur í ljósinu og í honum ekkert leitt geti hann til falls. Sá sem elskar bróður sinn, hann stöðugur í ljósinu og í honum ekkert leitt geti hann til falls. Hann gengur í ljósinu og hann getur séð hvert hann að fara án þess að rekast á hluti í myrkri og synga. Þannig að skortur á kærleika og ljósi Krist, það má segja, það eru þeir hlutir sem kalla á synd. Ef við göngum ekki í ljósinu og kærleika Krist, þá erum við í hættu á að synga. Þetta snýst ekki að halda þetta eða halda hitt, þetta snýst að vera í honum. Það snýst það að orð hans fái að dvelja í okkur. Vers 11: en sá sem hata bróður sinn, hann í myrkrinu og lifir í myrkrinu og veit ekki hvert hann fer, því að myrkrið hefur blindað augu hans. Og hérna segir hann, hér erum við búin að sjá ljós og kærleikur fara saman. Þannig að ef við göngum í myrkrinu, þá í raun og veru vitum við ekki hvað við erum að gera. Þá vitum við ekki, munið ég talaði daginn eigi viti þér hvers anda þér eru. Leið og við hættum að elska, þá blindar það sálarsjón okkar, þannig að við sjáum ekki rétt. Við höfum ekki rétta greiningu. Þannig ef við ekki elskum, þá getum við ekki dæmt rétt Vers, ég ætla að vitna hér aðeins í vers 10. Ég hef skrifað hérna í sambandi við vers 10, sá sem elskar, ekki sá sem heldur allt lögmálið. Hvíldardaginn, og ég ætla bara að lesa þetta fyrir ykkur svo við skiljum. Það fólk sem telur sig elska Guð af því að það heldur allt lögmálið, það heldur hvíldardaginn, farisæarnir þeir gerðu allt þetta og Jesús kallaði þá börn djöfulsins. Þeir voru að halda lögmálið, þeir voru að gefa tíund, þeir heldur hvíldardaginn. Bróðir, þeir bara alveg, og þeir vissu þetta allt, voru með þetta allt á hreinu. Svo segir bara Jesús allt í einu: þið eru synir myrkursins, þið eru bara synir djöfulsins. Þannig að það eitthvað annað sem hann á eftir hér. Júdasarbréfið, það er bara einn kafli í því, það segir okkur: varðveittu sjálfan þig í kærleika Guðs. Og það það sem nýji sáttmálinn snýst Rómverjabréfið 13:8 segir og hér Amplified Biblían, að he who practices loving other has fulfilled the law, meeting all its requirements. Sá sem að praktisera það að framganga í kærleika, hann hefur uppfyllt lögmálið, hann hefur mætt öllum kröfum þess. Systkini, ef við bara skiljum þetta, ef við
ef við framgöngum í kærleika og varveitum and okkar og sál í kærleika, þá höfum við mætt öllum, þá erum við í Kristi, hann hefur uppfyllt lögmálið. Hann uppfyllti það. Og þá erum við í honum og við höfum uppfyllt það líka. Ef við lesum, og ég ætla að reyna að klára hér niður af versi 17, ég rituðu börnin mín af því að syndir yðar eru yðar fyrirgefnar fyrir sakir nafns hans. Þær eru fyrirgefnar. Ég rituðu þér feður af því að þér þekkið hann sem er frá upphafi. Ég rituðu þér ungu menn af því að þér hafi sigrað hinn vonda. Ég ritaðu börn af því að þér þekkið föðurinn. Ég ritaðu feður af því að þér þekkið hann sem er frá upphafi. Ég ritaðu ungu menn af því að þér eru styrkir og Guðs orð er stöðugt í yður og þér hafið sigrað hinn vonda. Elskið ekki heiminn, ekki heldur þá hluti sem í heiminum eru. Sá sem elskar heiminn á ekki í sér kærleika til föðurins. Því allt það sem í heiminum er, fýsn holsins, fýsn augnanna, auðafa oflæti, það er ekki frá föðurnum, heldur er það frá heiminum. Heimurinn fyrirfest og fýsn hans, en sá sem gjörir Guðs vilja varir að eilífu. Og mér langar að bara nefna hér að lokum með síðustu versin þessa aðvörun, og þegar hann talar um heimina þá er hann ekki að tala um jörðina, en aðvörunin gengur út á það að heimurinn, það segir, ef við skoðum hérna 5:19 og það sem blessa mig við þetta bréf að það versin útskýra hvert annað. 5:19, það segir, við vitum að við tilheyrum Guði og allur heimurinn er á valdi hins vonda. Heimurinn er á valdi hins vonda, ok? Og hér segir, elskið ekki heiminn, af hverju? Af því að hann er á valdi hins vonda. Eigum við að elska hinn vonda? Eigum við að elska eðli hans? Nei, við elskum ekki heiminn. Við eigum að elska fólk í heiminum, en við elskum ekki anda heimsins. Og Kólussubréfið segir að hann hafi frelsað okkur frá valdi myrkursins, 1:13, flutt okkur inn í ríki síns elskaða sonar. Þannig að við eigum ekki að elska það sem að hann frelsaði okkur frá. Það hef ég skrifað hérna, það er stupid. Ef við elskum það sem að Jesús frelsaði okkur frá, ef við elskum okkar gamla syndalíf, það er stupid. Ef einhver er leystur frá eiturlyfjum, frá rugli, glæpsamlegu athæfi, og ef hann fer að sjá offsjónum yfir því hvað hann er góður og hann fer að hugsa tilbaka, mikið var nú gaman þegar ég var þarna, mikið var þetta skemmtilegt, það er stupid. Höfðingi heimsins er Guð þessarar aldar og kall hins kristna er að lifa í þessum heimi án þess að meðtaka af anda heimsins. Kall hins kristna er að lifa í þessum heimi án þess að meðtaka af anda heimsins. Það er okkar köllun. Og þegar andi Guðs opinbera fyrir okkur hina andlegu fátækt heimsins, þá er auðveldara fyrir okkur að sigrast á ginningum sem reyna að draga okkur tilbaka. Þegar við skiljum að okkar arfleið er í Kristi, þá eru tilboð heimsins fátækleg. Ég hef skrifað hérna á ensku, when we truly set our affection on God, the lust of the flesh seems to pour indeed. Þegar að ástríða okkar er, og augu okkar er hjá Guði, að þá eru ginningar og gyndir heimsins mjög fátæklegar. Og ég gleymi aldrei systkini, ég vil bara enda á því, þegar ég frelsaðist, að ég hafði elskað sumt af þessum hlutum sem að heimurinn hefur upp á að bjóða. Mér fannst ægilega gaman að fara á dansleiki, ægilega gaman að fá mér í glas og svona, og ægilega, þið vitið hvað maður verður góður eftir fyrsta glasið og annað, þá elskar maður allan heiminn. Svo eftir svona 4-5 glös eða 6, þá getur maður farið að hata allan heiminn.
af því að þá kemur annar púki inn. En það sem ég er að segja að ég elskaði þetta líf og mér fannst ég alltaf vera að missa af einhverju, svo einn daginn að þá kemur Jesús Kristur inn í mitt líf og breytir mínu lífi og ég man að, og ég hef oft sagt ykkur að þegar ég keyrði að kvöldi til, laugardagskvöldi framhjá þessum stöðum, að það kom svona klíu tilfinning, mér langaði ekki lengur. Nú er ég búin að finna eitthvað sem var svo stórkostlegt og eitthvað sem var svo yndislegt að ég fór á hverju einustu samkomu sem ég fann, leitaði uppi alla kristna vini til að eiga samfélag. Ég var búin að finna nýtt samfélag. Það var komið nýr kærleikur og eitthvað annað nýtt eðli inn í mitt líf. Og mig langaði ekki lengur. Og það er einmitt það sem að nýji sáttmáli snýst því langar ekki til að stela, því langar ekki til að leggja nafn Guðs við hégóma, því langar ekki til þess að drýja hór, því langar ekki til þess já, hvað sem boðorðin segja, því langar ekki af því að þú hefur fengið eðli Jesú Krist. Og hann er þinn árnaðar maður. Og þetta er skrifað, segir hann, til þess að við syngum ekki. Og kennslan heldur áfram hérna í sambandi við það. Sumir segja af hverju, það eru hérna ritningar í köflunum á eftir í sambandi við að hinn kristni syngar ekki. Hann er fæddur af Guði og það er alveg rétt. Og fólk segir af hverju synga ég þá. Það verður að eiga við sjálfa þig. Jú, það er af því að við lifum í syndugum líkama. Líkama okkar er ekki endurleystur. Við erum í húsi þar sem okkar er freistað. En það sem hann var að segja hér er að við eigum árnaðamann og við höfum mann sem talar okkar máli, stendur með okkur og styrkir okkur, heldur í hægri hendi okkar og sama hvað okkur verður á, hann hefur sagt að syndir okkar eru fyrirgefnar. Ef við göngum í ljósinu eins og hann er í ljósinu, þá hreinsar blóð hans okkur alltaf af allri synd. Amen. Amen. Takk Jesús. Og Faðir, ég bara þakka þér fyrir þennan sáttmála. Ég þakka þér fyrir að allt sem þú hefur gefið okkur í Kristi. Ég þakka þér fyrir að Drottin að þú hefur leitt okkur, Faðir Guð, inn í þitt elskaða, blessaða ríki. Þakka þér fyrir að einn og sérhver er blessaður af þér. Þakka þér fyrir að þú hefur ákvarðað okkur, Drottin, að við séum heilög, lítalaus, flekklaus, Drottin, við endurkomu þína og þakka þér fyrir að við megum lofa þig, tilbiðja þig, tigna þig og standa stöðug, Drottin, í trúnni á þitt orð og trúnni á þig í Jesú nafni. Halleluja, halleluja, blessað sé þitt nafn. Og Faðir, mér langar bara að leggja fram fyrir þig, Drottin, aftur systkini mín sem ekki eru hér, þau systkini sem að Drottin hafa lent í tálsnöru djöfulsins eins og litli Johnny, hann hlustaði á ákærandan. Drottin, við leggjum fram fyrir því systkin okkar sem að, já Drottin, á þessum degi eru ekki frjáls. Drottin, sem að lifa í blekkingu. Faðir, og við leysum þau fyrir anda þinn í Jesú nafni. Þakka þér fyrir að Drottin að þú ert góður og þakka þér Drottin að þú vilt gefa okkur náð að sjá þessa gæsku þína. Þú vilt gefa okkur náð að sjá þig sem árnaðamann, sjá þig, Drottin, sem réttlætingu okkar í Drottin Jesús. Ég bara gef þínu nafni dýrðina, ég lofa þig. Þakka þér bara fyrir það, Faðir minn, að þú ert mín réttlæting og ég er réttlætið þitt í Jesú Kristi. Amen. Amen, amen, amen. Takk Jesús. Takk minn Jesús. Amen.